UThandiswa Stofile waseQoqodala eMazongozeni uthi bengabahlali bavuka ngoonyezi kuyokha amanzi khona ukuze bawafumane engekaxotshaxotswa zizilwanyana. Iminyaka emithathu oompompi bengasaphumi nethontsi. Sikha kwindawo embi njengoba le ndawo sikha kuyimbi, indawo egqitha kuyo izilwanyana, iinkomo neegusha ayibiyelwanga, imbi. Amanzi wakhona abamdaka, kufuneka uye ekuseni. Ngoku uyajingxela ngonyawo lonwabu ukuya kukha amanzi emva kokutyibilika onzakale ngethuba esiya emlanjeni kwezi veki zimbalwa zigqithileyo. Nangona iilali ezichaphazelekayo ziphantsi komasipala waseMalahleni, kodwa ngulowo umbaxa iChris Hani ojongene nemicimbi ephathelene namanzi. As the district municipality, we are currently having water supply challenges in the Qoqodala area due to a technical breakdown in one of the water sources, meaning a borehole that supplies Emangweni and Emazongozini villages. Our technical team is attending to the matter, and in the meantime, the community is being serviced by a water cut. Nangona zikhona ii-boreholes kodwa azikabi nazo injini. Lo mthombo ke ujikelezwe lihlathi abathe abahlali libeka ubomi babo esichengeni. Kwizindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eQoqodala, eMazongozeni, eCacadu.